والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى حضرة جميع الأولياء العارفين المقربين خصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة جميع مشايخنا وجميع مؤلف كتب الشريخ مصنفها ومن أجازنا إلى منتهى خصوصا مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد هاشم أسعري رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. شاء لله له ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا مجيب السائلين. Al-babu taibab as-sambi'u kang nomor 7 apa bab iku fi adabil alimi ing dalem nerangake pira-pira tata kramane wong kang ngerti, wong kang duwe ilmu ma'atalami dzatihi sertane pira-pira murite alim. Wa fihi lan iku ing dalem bab arba'ata asyara utawi 14 apane nau'an wernane minal adabi kang saking pira-pira adab. Niki kita bahas bab ke-7 dari kitab Adabul Alim wal Muta'alim, nerangake masalah tata krama adab seorang guru, seorang ustadz kepada murid-muridnya. Di sini dijelaskan oleh Mbah Hashim ada 14 macam tata krama adab seorang guru, seorang yang memiliki ilmu. Yang pertama al-awwalu ayyaksida bi ta'limihim wa tahdhibihim wa jallah wa nasral ilmi. Ayyaksida yen to nejo sapa alim bi ta'limihim kelawan mulangi alim wa tahdhibihim lan oleh bersihake alim ing talamidzah wajallah ing pira-pira wajah ing zate Allah utawa ridhone Allah taala wa nasral ilmi lan nyebarake ilmu wa ahya asyar'i lan ngurip-nguripake syariat wa dawami zuhuril haqqi lan nglanggengake lahire kebenaran wa khumulal batilil lan mendem ngilangi kebatilan wa dawama khairil ummati lan nglanggengake baguse umat bikasrati ulamaihim kelawan akeh ulamae umat. Sing pertama tiang ngajar. Seorang ustadz, seorang kiai, seorang guru nek ngajar niku tujuan utamane adalah apa? Ta'limihim wa tahdhibihim wajallah. Jadi oleh ngajar itu mencari ridhone Gusti Allah taala, di samping ngoten nyebarake ilmu. Diniati nyebarno ilmu minterno tiyang kathah. Nggih, niki sing penting. Mangke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh balighu anni walau ayah. Awake dhewe niki ngerti sithik wae apa sing dingerteni dhewe niku disampaikno teng umat. Walaupun itu sedikit. Panjenengan ngaos teng Masjid Rahmat dapat ilmu meskipun cuma sedikit niku jenengan sampeake dateng tiang-tiang sing boten ngertos. Nggih. Niate napa? Niate nasrul ilmi niku nyebar ngilmune Gusti Allah. Nggih, nyebar ilmune Gusti Allah. Boten usah gengsi. Senaosa ilmune jenengan nembe gedhe, yang penting jenengan ngerti niku diberitahukan kepada orang lain. Niki nasrul ilmi. Wa hiya asyar'i lan ngurip-nguripake syariat. Nguripake syariat, membela syariat itu dengan cara apa? Mengajarkan syariat kepada orang lain. Memberitahu hukum Islam kepada orang lain. Niku namanya ihya'us syariat. Terus mucal itu bagaimana? Seorang ustadz, seorang kiai, bahkan orang yang punya ilmu meskipun dia tidak ustadz, niku bisa menghidupkan syariat dengan cara tadi. Ilmu yang sudah kita ketahui
niku diberitahukan kepada orang lain. Niki secara tidak langsung kita menghidupkan syariat Allah. Nggih. Jadi menghidupkan syariat Allah itu mboten kok napa nggih? Mboten kok bengok-bengok tok membela syariat, murid pakai syariat, nggo pentung ning dindi demonstrasi mboten. Ihya syariat niku nggih ngoten niku. Bagaimana kita menyampaikan, memberitahu orang yang belum tahu terhadap hukum-hukum Allah. Meskipun yang kita ketahui cuma sedikit. Itulah ihya syariah. Wa dawam dzuhuril haq, lan nglanggengake lahire ke perkara kang hak. Tiang ngajar, tiang menyampaikan ilmu, itu tujuannya adalah bagaimana perkara yang hak itu bisa tampak. Iki lho sing bener kaya ngene. Salat iku sing bener kaya ngene, wudu iku sing bener kaya ngene. Itu namanya zuhurul haq. Selagi kita tetap berpegang pada ilmu-ilmu yang diturunkan Allah, yang diajarkan Rasulullah, diteruskan para ulama, maka ketika kita menyampaikan ilmu tersebut berarti kita sudah melahirkan sebuah perkara yang benar. Wa humulal batili, lan menghilangkan perkara yang batil. Nah, perkara batil niku orang itu kalau melakukan sesuatu tanpa didasari ilmu syariat niku namine batil. Sing melanggar aturan syariat niku namine batil. Makanya nek awake dhewe ngaos ngerti, kita sampaikan kepada orang lain, orang yang asalnya ndak tahu menjadi tahu, itu secara otomatis kita menghilangkan kebatilan. Mergo wong nek ora ngerti niku akeh salahe dalam melakukan amal ibadah. Ngoten lho. Wa dawama khairil ummati bi kasrati ulamaihim, nglanggengake kebagusane umat karena napa bi kasrati ulamaihim, kelawan ngakehake ulamae umat. Tiang ngaji mulang datang tiang-tiang lintu niku gadai tujuan dus pun di khairul ummah, api-api umat. Para ulama itu bisa eksis nggih, terus ada. Regenerasi ulama ini terus ada. Wonten madrasah, wonten pondok niku tujuannya napa? Memperbanyak ulama. Sakniki niki nggih nyuwun sewu. Niki peringatan saking Allah. Mulai Desember kemarin sampai Januari, hampir setiap hari niku wonten kiai-kiai sing kapundhut. Habaib sing kapundhut. Lan sing dipundhut niku mboten bahan-bahan, kiai-kiai sing luar biasa. Kerapiak mawon pun kehilangan 2 dalam 1 bulan. Kiai hafid Quran, Kiai Najib niku dikenal luar biasa, murid Kiai Arwani. Jadi pentolane hafidul Quran nang Kerapiak. Kerapiak itu kan pondok tertua, pondok Quran tertua. Kiai Munawir. Mergi riyen Kiai Arwani Kudus niku nggih merguru teng Kiai Munawir Kerapiak. Sanate Kudus itu saking Kerapiak. Kiai Najib niku putune Kiai Munawir niku mondok teng Kiai Arwani gantosan. Niki saniki pun kapundhut. Disusul terakhir niki Kerapiak kelangan malih Kiai At-Tabiq Ali, mertuane Gus Ghafur Sarang. Kiai At-Tabiq putrane Kiai Ali Maksum. Mboten namung Kerapiak, Kediri saja Desember 1 minggu kehilangan 2 kiai. Dan itu kiai-kiai yang pinter-pinter. Habib yang hebat-hebat juga kapundhut. Habib Ja'far itu Majzub Kudus. Habib Kuintang Jakarta niku alim niku napane jenenge tema kancane Sayyid Muhammad Al-Maliki. Kuatah. Hampir setiap hari niku wonten, mulai Desember sampai Januari. Februari niki nggih wonten. Lah kula akhire eling dawuhipun Kanjeng Nabi, innallaha la yantazil ilma intizaan walakin yantazil ilma biqabdil ulama hatta idza lam yabqa aliman aftau bi ghairi ilmin. Ya. Ketika Allah itu menghendaki
napa mencabut ilmu agama dari muka bumi ini, mboten kok langsung ilmu agama dicabut total ilang, mboten. Carane Gusti Allah ngilangi ilmu niku dengan cara memanggil para ulama-ulamanya. Sing paling kathah nggih Desember Januari niku Masya Allah luar biasa, bener-bener bulan musibah. Tidak hanya corona, tapi memang wafatnya ulama itu luar biasa. Ngoten niku dikait-kaitake kalih corona, padahal nggih kathah ulama-ulama niku kabudut mboten krana corona, nggih panci gerah. Nggih keleresan ngoten pas musim corona ngoten lho. Keleresan. Jadi niki maknane napa kita dimutake Gusti Allah. Saiki akeh kiai-kiai wis kapundhut, sing dikhawatirake niku napa? Nek wis kiai-kiai sing alim, ulama-ulama sing faham syariat, faham kitab pun dipundhut ning Gusti Allah, mboten wonten tiyang sing purun ngaji, akhire pemimpin-pemimpine bodho-bodho kabeh. Jadi mereka akhirnya apa? Mengambil, meminta fatwa kepada orang-orang yang tidak memiliki ilmu syariat yang memadai. Fadallu wa adallu. Akhirnya mereka itu sesat dan menyesatkan. Makanya ngaji niki nggih tujuane ngoten niku. Bikas seperti ulama ya. Awake mondok teng satu pesantren madrasah nyekolano anak teng madrasah. Pokoknya satu putrane jenengan saged wonten sing dipondhokake. Satu mawon, misalnya gak ada putra kok 5, 1 atau 3, satu saja di pondokno untuk memperbanyak generasi ulama. Penting kan niki. Cukup di sekolah umum kabeh, ampun. Satu mawon ada satu yang di pondokno di sekolah madrasah titipno kiai. Niku barokah teng jenengan piyambak. Mergi dawuh Ibnu Umar niku nantos adibu auladakum fa innakum tus'aluna madza adabtahum wa madza 'allamtahum. Kuwi nek anak iku didik agama sing apik. Mergi napa jenengan bakal teng akhirat niku ditangkleti. Madza 'allamtahum wa madza adabtahum. Anakmu kok gak iso salat iku dhisik mbok sekolah ning ndi? Anakmu kok sampe gak iso maca Quran niku dhisik tau bawa risokan apa gak? Sekolah TPA apa gak? Ngoten niku jenengan ditangkleti bakale. Makanya kita itu perlu salah satu anak kita dipondokkan untuk memperdalam ilmu agama ya. Yang lain sekolah ndak apa-apa, sekolah umum ndak apa-apa, tapi tetap dibentengi dengan akidah, tetap kan ngaji Quran. Ampun ngantos mboten saged maos Quran, ampun ngantos sakno putrane jenengan nggih sakno jenengan. Wong tiyang maca Quran niku putra kok saged maca Quran selama piyambake maos Quran, wong tuane niku untuk ganjaran. Jenengan nyekolahake nitipake putra putri jenengan memahami Al-Qur'an, memperdalam bacaan Al-Qur'an tenggone TPA, teng pondok-pondok Al-Qur'an misale nggih. Terus putrane jenengan saged maos Quran kanthi sae, Pak, begitu putrane jenengan maos Quran kanthi tartil sing kantuk ganjaran niku jenengan nggih kantuk. Mboten namung putrane mawon. Niki hebate tiang sepuh sing purun sing peduli nyekolahake putrane supados faham ilmu agama, faham Al-Qur'an. Maksudnya paham Al-Qur'an ku saged maos Al-Qur'an kanthi tartil, kanthi bener. Lha niki penting. Jadi aja mburu napa kepandaian duniawi niku nggih penting, tapi dibentengi dengan nopo Al-Qur'ane aja dilalekno. Meskipun sekolah SMA ndak ada masalah, sing penting iso maca Quran, sing penting iso salat, rajin salat. Mergo niki ditangkletake teng akhirat. Sampai gada putra kok pinter tapi mboten purun salat, mboten saged salat, luar biasa niki masyaallah niki hancur tenan. Kalau seiling Profesor Dr. Yang B.J. Habibie, presiden yang gantikan Pak Harto sementara itu sekolahnya kan di Jerman. Sekolah di Jerman. Beliau beasiswa itu di Jerman, luar biasa, cum laude Pak Habibie itu di bidang teknologi. Tetapi tiang sepairin, tiang sepai Pak Habibie itu luar biasa dalam mendidik Pak Habibie dalam masalah agama. Jadi kepandaian kejinusannya Pak Habibie
dengan ilmu teknologinya itu tidak menghalangi bapaknya untuk meningkatkan prestasi, mengembangkan potensinya, dan juga didikan agamanya luar biasa. Pak Habibie niku mboten nate ninggalno tahajud, mboten nate ninggalno poso Senin Kamis. Bapake kapundhut itu sujud, dalam kondisi sujud. Pendidikan yang luar biasa itu. Jadi ditanamkan anaknya, tanamkan akidah, ditanamkan syariat yang kuat, bisa baca Quran yang baik, tetapi sains teknologinya juga dikembangkan. Sekolah di Jerman tidak menghalangi beliau untuk beribadah kepada Allah. Itu Pak Habibie, perlu kita tiru. Jadi artinya apa? Pendidikan yang diberikan bapaknya Pak Habibie itu yang luar biasa. Anaknya pinter iki ojo dilalekno, ojo sampai lali maca Quran, ojo sampai lali ngibadah ning Gusti Allah. Salat, Quran niku penting. Makanya dawuh Kanjeng Nabi niku didik anak niku wonten 4 tingkatan. Iftahu aulad ala sibyanikum qala la ilaha illallah. Anakmu sing pertama itu kenalno la ilaha illallah, tauhid. Sing penting anak iku ngerti tauhid. Gusti Allah iku siji, sifat-sifatnya Allah itu seperti ini. Rasulullah itu utusannya Allah, sifat-sifatnya Rasul itu ada 4, sidik, amanah, tabligh, fatonah. Niku udah paham, udah ngerti anak, nancep ning mriki. Mergi kalau akidahnya sudah kuat, selanjutnya akan enak. Orang niku kalau akidahnya kuat, tauhidnya kuat, maka di dalam kehidupan selalu dibayang-bayangi ada Allah, ada Allah, ada Allah, ada Allah. Sehingga ketika dia mau melakukan kejelekan apapun dia ingat Allah. Niki fungsine penanaman tauhid ketika anak masih kecil dan berlanjut terus. Jadi ditanamkan sejak kecil, pertama itu tauhid. Baru setelah itu muru auladakum bimtisali awamirillah wajtinabi nawahi. Perintahno anakmu, didik anakmu untuk taat ning perintah Gusti Allah, njauhi larangannya Gusti Allah. Anak itu harus tahu mana yang diperintah Allah, mana yang dilarang Allah. Niki namanya belajar fikih, belajar syariat. Nek anak kan ngaji teng kiai, ya walaupun sekolah teng SMP, walaupun SMA, kuliah teng ITS, bagus mboten napa-napa, tapi tetep kan ngaji teng kiai, sithik-sithik memperdalam ilmu fikih, cek ngerti hukumnya Gusti Allah. Wa muru auladakum bis salat wa hum abna'u sab'ati sana. Jadi perintah anakmu untuk sholat baru mereka ketika mereka sudah usia 7 tahun. Nek pun 7 tahun niku kalih Kanjeng Nabi didhawuhi anakmu kon sholat, dilatih. Usia 7 tahun niku belum wajib, anak melakukan sholat itu belum wajib. Tetapi kenapa Rasulullah memerintahkan kita untuk mendidik anak-anak, memberikan anak-anak sholat? Tujuannya apa? Dilatih. Nek pun tesih alit nu dilatih salat niku akhirnya menjadi dewasa balik pun biasa nglakoni salat. Jadi pendidikan pertama itu ya dari kecil itu dibiasakan anak untuk berbuat baik, ibadah kepada Allah. Nggih. Nek wis biasa salat, begitu balik enteng melaksanakan salat itu enteng, kebiasaan. Dilatih saat ini. Baru wa'adzibu auladakum bi hubbi nabiyikum wa ali baiti wa tilawatil Quran. Setelah dididik syariat, tauhid syariat, baru ditanamkan kecintaan kepada Rasulullah, kecintaan kepada Al-Quran. Niki aja sampai generasi Islam putra jenengan ini mboten seneng karo Kanjeng Nabi, ampun. Karena kunci surga itu juga diantaranya adalah mahabbah kepada Rasulullah. Diceritani sejarahnya Rasulullah, kebaikan Rasulullah, akhlaknya Kanjeng Nabi, sifat rahmatnya Kanjeng Nabi kepada umatnya. Wa hubbi tilawatil Quran, ditanamkan anak itu senang membaca Al-Quran. Niki tugasnya tiang sepuh, kewajiban tiang sepuh. Makanya niku wau pun kula critakan, pun kula sampaiake. Putra-putri jenengan monggo disekolahake teng pundi mawon silakan. Tapi ini sakit ampun sekolah Kristen ya. Harus sekolah Islam, maksudnya harus di bawah naungan yayasan Islam. Karena kalau kita sekolah di bawah naungan yayasan Kristen itu sama artinya kita menyumbang mereka, memperbesar yayasan mereka. Ya kita yayasan yang penting Islam. Kalau swasta, kalau tidak swasta negeri tidak masalah.
Bagus, sing penting niku wau akidahe tauhide anak, syariate anak, ibadahe anak, Qur'ane niku ampun dilalekake nggih. Aja mburu insinyure, aja mburu profesor doktornya. Tapi kalau ndak ditanamkan akidah, ndak ditanamkan syariat akan kacau ya. Monggo ditiru sejarah Pak Habibie itu sangat menarik. Malah kula mau ceritane beliau itu luar biasa. Di Jerman tuh beliau sudah diminta oleh Jerman untuk jadi manajer perusahaan pesawat terbang di sana, tapi beliau tidak mau. Saya ingin tetap khidmat di Indonesia, negeri saya. Saya orang Muslim, saya berkhidmat di negeri yang mayoritas umat Islam. Itu prinsipnya Pak Habibie. Dia diminta dijadikan menantu oleh seorang yang beragama non Muslim, tidak mau. Agama saya adalah keyakinan saya yang kuat, saya tidak akan mengorbankan keyakinan saya, agama saya. Loh ini namanya tauhid. Walaupun beliau pinter teknologi luar biasa, tetapi tauhidnya kuat sekali, keyakinannya sangat kuat sekali. Ini yang perlu kita tiru. Jadi bikasratil ulama'iha, bagaimana masyarakat ini memiliki orang-orang yang faham agama yang banyak. Di masyarakatnya kata sing paham agama niku sekeco. Dijanji ini Gusti Allah akan diberi ketenangan, diberi diberi kesejahteraan, keberkahan. Nek kata kiye wong sing ngerti agama, ngerti syariat, ngerti fikih, ngerti aturan-aturan Gusti Allah, ngerti sregep ibadah. Kanjeng Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, seandainya masyarakat desa itu bertakwa kepada Allah, rajin ibadah, wedi tenan ning Gusti Allah, la fatahna barakatim minas samawati wal ardh. Maka saya akan membuka keberkahan masyarakat tersebut dari langit dan dari bumi. Hujan turun tapi tidak menyebabkan banjir, akan menyuburkan tanah. Ngoten iki. Ini keberkahan Gusti Allah. Tanah menjadi subur, pertanian lancar, lombok juga larang. Itu namanya berkah. Sampai lombok larang lombok sampai 70.000 80.000. Enggak repot. Itu perlu dipertanyakan. Kenapa banjir terus datang? Kenapa bencana alam terus ada? Selama bulan Januari 2021 ini kan terus bencana ini. Nah, itu ada apa? Ini peringatan dari Allah sebetulnya. Peringatan dari Allah kepada kita untuk selalu ingat kepada Allah, memperbanyak ibadah kepada Allah. Karena diakui atau tidak, namine musibah niku penyebabnya nggih apa yang telah kita lakukan nih, dosa-dosa yang kita lakukan, tebusane dosa. Mamim abdin asobatul musibah illa li dzambin lam yughfar illa biha aw li darajatin lam turfa illa biha. Musibah yang menimpa umat Islam niku karena dosa-dosanya umat Islam yang tidak diampuni oleh Allah kecuali dengan musibah, ngelebur dosa, musibah niku ngelebur dosa. Makanya harus kita hadapi dengan sabar. Ojo sampai nggerutu. Musibah bisa melebur dosa kita itu kalau kita tidak nggerutu, tidak ngeluh. Kita terima dengan sabar, tapi nek ngeluh tidak akan melebur dosa kita. Kalau kita tidak sabar menghadapi musibah, tidak akan bisa melebur dosa kita. Auli darajatan lam turfa biha. Nek ono wong apik kok kena musibah, wong ahli ibadah kena ngibah, itu ujian dari Allah untuk meningkatkan derajat mereka di hadapan Allah. Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih tiyang sae, paling sae, tapi diuji oleh Allah. Diuji oleh Allah, banyak sekali perjalanan Kanjeng Nabi itu. Nah, itu ujian untuk para nabi, para ulama, orang-orang soleh itu adalah sebagai bentuk uji coba Allah untuk mengangkat derajat mereka. Wong nek naik derajat niku untuk ujiane. Sampai kali sekolah niku. Wong sekolah mau naik kelas 1 ke kelas 2 kan diuji, anak ujian. Dari SMP ke SMA ono ujian. Ngoten niku. Nggih sami, Gusti Allah nggih ngoten. Nek ape ngangkat derajate pangkate tiyang niku diuji riyen. Berhasil napa mboten? Nek lulus itu apa? Menghadapi musibah dengan sabar, tidak menyalahkan orang lain. Sak mangke kan kata, ngono musibah salahnya Pak Jokowi yo. Ngono ujine wong mboten sabar ngoten. Tidak paham hakikatnya hasil musibah. Kula mboten belani Pak Jokowi, tetapi kenyataan ajaran Rasulullah tidak seperti itu. Mau dikaitkan karo Habib Rizik barang. Mungkin musibah gara-gara Habib Rizik di penjara. Musibah yang iku lah.
Astagfirullahaladzim. Kok yo iso model koyo ngene iki lho. Musibah iku jelas dawuhe Kanjeng Nabi, "Mamin abdin asabatul musibah illa li dzambin lam yughfar illa biha aw li darajatin lam turfa illa biha." Lho yo ngerti hadis lho sakjane. Do ngerti hadis ngoten lho. Mbok ngerti mbok ora kula nggih mboten ngertos, tapi kula husnuzon mawon. Tiang-tiang ngoten sakjane ngerti hadis ning kalah kali nafsune, kalah kali emosine. Mun wonten musibah niku mboten usah nyalahno sapa-sapa. Introspeksi awake dhewe. Panji awake dhewe mun kathah dosa. Ojo kok Pak Jokowi wae diserang, pemerintah diserang, guru-guru pemerintah ngene-ngene. Ya Allah, ini model apa? Mboten usah nyalahno ngoten. Introspeksi. Kita ini banyak salah. Kita ini banyak salah. Ya, banyak salah. Dah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada kita semua, keluarga kita dilindungi Allah menjadi orang-orang yang soleh dan tetap rajin untuk menggali ilmu agama, mengikuti pengajian-pengajian, kajian-kajian Islam. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mugi-mugi sakit bermanfaat datang panjenengan sedaya ala niyatis sholihah wa ala nabi sallallahu alaihi wa li ridhoillahi taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.